nang. Tuliram Ronghang sir long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Pading nang, pading nang. Pading nang, pading nang. Pading nang, pading nang. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Pading nang, pading nang. Pading nang, pading nang. Long live, long live. Long live, long live. To, choro lo, lapen kadokave aphan sitame kardom pajirlo. Kardom. Olang mesen ko la bonai ke. Son of Longki Ronghang. Srimati Basati Ingtipi, wife of Dhoni Timung. Sri Bison Ingti, son of Kangbura Ingti. Hello. Hello, hello. Nelitum pini Purthimi akemang hini angdeng. Karbi Anglong Autonomous Constituency people. Sir, sir, thaksi, Silabo reserve lapen la reserve along kedo atum aphan anta patta pi, PL. PL ke chuta pilo ke ta. Chula 3675 rupees. Sir, la second, third phase lo mentu pen lo cheng. La third phase abang ke la patangdet la 26 constituency la tangdet along ke puthot. Sure lo, sir. Sir, sir. Thank you, sir. La self help group atum aphan 10,000 atangka cheque labangso East Karbi Anglong aphan anta pipelang. Pipo lake. All Assam si pipon bang bom mati. Athe along tin nami Chief Minister vangji. Oh, West PL lo, East ta pipo, Bokajan ta pipo. Atum aning ke chipo ilok lo East Karbi Anglong. Mata tension en. স্থায়ী বাসিন্দাসকলক আমি 6 মাহৰ ভিতৰতে 1 লাখ বিনামূলীয়া পট্টা আমি বিতৰণ কৰা হৈছিল। তাৰপিছত আমি দেখিলোঁ যে পাব্লিক ইণ্টাৰেকশ্যনৰ প্ৰগ্ৰাম সমষ্টি সমষ্টি গৈছে।